Fiafia lava e toe faatalofa atu i le amataga o lenei vaiaso i lo tatou atunuu, e leai se foi faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa, usi mai i lou faafofoga. Ua maea faataoto le polokalame atoa mo taualumaga o le faamanatuina o le 64 tausaga o le Tutoatasi o lo tatou Malo. Le amata atu i le aso Faraile o le vaiaso lenei i le solo au taaalo uma i le itula e 8 i le taeao i luma maota o le Malo, soo ai ma le aso Toonai i le itula e 8 i le taeao e faatautaia ai le taalolo i le malae i Tiafau i Mulinuu. O le Aso Sa i le itula e 5 i le afiafi, o le a faatautaia ai le sauniga lotu i le maota o tupulaga a le Ekalesia EFKS i Sogi. A o lumanai ai le taeao o le Aso Gafua i sauniga masani o le sisina ae o le fua o le tagavai a Samoa ma savali faaaloalo mai le itula e 6 seia oo atu i le itula e 9. Sosoo atu ai lava i le itula e 9 le tatala aloaiaina o le Ofisa o le Palemene fou lea ua maea fausia, ma le itula e 12 o faatulagaina o le aiga masani faale-Malo. O faafiafiaga faaleaganuu i le Aso Gafua lava lea i le itula e 1 i le malae Tiafau i Mulinuu. Soo atu ai ma tuuga fautasi ua faatulaga mo le itula e 4 i le afiafi o le Aso Gafua lava lea. Mai le itula e 6 i le afiafi lava lea o le Aso Gafua e oo atu i le itula e 10 i le po, o faafiafiaga sui fefiloi i luma maota o le Malo i Matagialeluo. Faatulagaina le polokalame le Aso Lua i le itula e 7:30 agai i le afa o le itula e 10. O le a faatautai ai le sauniga o le tatala aloaiaina o le fale o le Mau i Vaimoso ma molimoli atu ai ia teu fugalaau i nofoaga e fa ua filifilia. O le Aso Lua lava lea ua faatulagaina mai le itula e 12 i le malae i Tiafau i Mulinuu, o le a faatautaiina ai le sauniga o le tauaoina atu o pine taualoa a le Malo mo i latou ua maea tofia. Ona sosoo ai lea ma faafiafiaga faaleaganuu i le itula e 2 i le aoauli i le malae lava i Tiafau i Mulinuu. O faafiafiaga sue fefiloi, o le a faatulaga foi i le Aso Lua lea mai le itula e 6 i le afiafi seia oo atu i le itula e 10. Ma le Aso Lulu ua faatulaga i le itula e 7 i le taeao o tuuga fautasi. Ona faatautai ai lea o le sauniga faaiu o le Tutoatasi mai le itula e 9 o le Aso Lulu lava lea seia oo atu i le itula e 2 i le malae i Tiafau. Ona soo ai lea mai le itula e 6 e oo atu i le 10 o fiafia faaiu e faatautaia le Maota o le Faalapotopotoga Soka i le Apia Park. Ona faaiu ai lea o le sauniga mo le faagasologa o polokalame uma ua faatulaga o lenei tausaga e faamanatu ai le tutoatasi o lo tatou atunuu mai le itula e 6 i le itula e 10 i le po o faafiafiaga sui fefiloi i luma maota o le Malo i Matagialeluo. O lo o faatupulaia pea le soligatulafono o le gaoi ma le talepe fale i le atunuu. Lea foi ua tuuina atu ai le Matagaluega o Leoleo i luga o upega tafailagi ma lana itulau e talosagaina ai le fesoasoani a le mamalu lautele o le atunuu e pei ona masani ai i le sailia lea o se alii na maua lelei lona ata i Mepueata le NPF. O ia toesea nisi o meatotino mai totonu o se tasi o potu o le Faalapotopotoga NPF. Ina ua fesiligia le Matagaluega o Leoleo i le toe aliae ma faaopoopo le fuainumera o ia ituaiga soligatulafono ma faailoa mai ai o le tele lava o soligatulafono o le talepe fale ma le gaoi o lo o mafuli lava i le itupa o talavou, a o i latou nei, a le o le le toe mafai ona faaauauina aoaoga o le leai o ni galuega. O le solitulafono o le gaoi ma le talepe fale o lo o ua molia ai lea alii pe afai ae tuuina atu i totonu. E na o le toatasi i le suiga i le laulau a fono a le Fonotele a le Ekalesia EFKS ina ua maea lana fonotaga o lenei tausaga. O le susuga ia Vise Siosaga, ua tofia i le tofiga o le teuoa po o le teutupe a le Ekalesia. Ae o le tofiga Taitaifono i le 2026-2027, o le susuga ia Palemia Tauiliili ma le Sui Taitaifono, ua toe palotaina ai le susuga ia Enefatu Lesa ma le susuga i le Failautusi ia Taipisia Leilua. O le susuga ia Vise Sio, ua sui tulaga i le susuga ia Melepone Isara, lea foi ua tofia e galue i le nuu. Ua talia e le Faamasinoga le talosaga a le ulugalii e ana le polokalame o le Maota o Viiga mai Ausetalia e toe faaauau le la polokalame i luga o upega tafailagi e pei ona talosagaina ai e maua ai se seleni faaauau fesoasoani i lona aiga, ae o lo o faaauauina i lalo o tuutuuga e tapu ai ona o latou e tagofia pe talanoaina se vaega e tasi o mataupu ua folasia ma taoto nei i le Faamasinoga. Ae ua teena e le Faamasinoga le talosaga a le tama ia Asiata Vaoliko e faia mai ai lana molimau e faaaogaina upega tafailagi ae aumau lava i Niu Sila. Ma ua tuuina atu ai e le Faamasinoga le aso 27 o le masina lenei e tatau ona oo atu i ai ua oo mai i Samoa e tulai i luma o le Faamasinoga e faatino ai lana molimau. O le tagi a le tama ia Asiata i le Faamasinoga ona o le faaleagaina o le tamaliiaga o se tagata e ala i faasalalauga a le ulugalii i le la polokalame o le Maota o Viiga. O le a tuli loa pea e Autalafou le taunuuga o lea foi mataupu. O Talafou ia, i ai le agalelei o le Atua i le amataga o lenei vaiaso lo tatou atunuu pele, faasoifua ia.